alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Donald Trump sáb loiyóre tuwesum goijjé dé eçé Ma Wei Wen hoódde zibá néki Anuar sáfor zi. Macállah, koumolla zeddúr fare eddúr gorér, edún thana foijjal, toóñca bazi, íbattú hom lof faigiyé koume. Lof faito bóli añár koum endila gedde, endila cída de, húnikiyóre eri doiya no, húnikiyóre rakóiya yó no. Zeén tulíbo héen maribó, bicí kélaiyóre añár koumottú giddigiri luwa foré. Hás goríyoré. Mogor Ma Wei Wen hoódde híbayó, tóile Mohibullah sáfo héndila cémpiyonetti duizon, ezzone duizon. Zará néki dórmo loiyóre, dórmo loiyóre giya gorí diya. 17wán decóttu, 17wán decór manúic loi tuwesum goijjé dé eçé añára Bormar manúic, Bormar Arkanottú hás goríyoré Arkanot duizon manúic añárar koumor bútotti, zatir bútotti añára bicí fókor goríyum yíanolla. Toi hítara les dóri no thaniyum, ar oinno cémpiyonetti ezzon manúic hítara bicí buzái zane, hítara céng ó kiristan eriwa. Tará kiristan ó, hítara buzái zane yó, yar baade no, u zatiyo kiristan, e zatiyo kiristan. Kiristan híine sailé eçé ekkán kiristan yián kiniyóre di fare. Kiristan híin Urubba Amerikar mazé ziín kiristan ókkol asé, hítara sailé ettór ekkán zagare kiniyóre yiánor mazé tuáñra táko goi, yiánor mazé tuáñra king eng hoiyóre di fare kiristan ókkololla. Bout kissú gorí fare, lekin hítara ki no gorér, yíanoré héddua héddur pawar gorí, gorí no faredde né naki no gorédde hoódde, cis yíanoré buzá foribó. Zorurot asé. Cis yíanoré gom gorí buzí fara foribó. Ar dase añára ti yián bicí kúci óiyi de añára, añár koumor bútotti yó duwa manúic añálla buliyóre hotá hoiyé. Rohingya eng hoiyé de, yián aññí. Rifuji kemp eng hoiyé de, yián ó aññí. Aññí rifuji kempottú aiccí de, Rohingya kempottú, Bangladecór Rohingya kempottú aiccí de, Rohingya íba yó aññí. Bormar nam dóijje de, héçe ó añálla dóijje de, íba yó giyé de yó añálla, hoiyé de yín ó beggín añár koumolla de añálla. Bicí kúci ónsa. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.